President José Ramos Horta has officially appointed Marcos dos Reis da Costa as Timor-Leste's ambassador to Cambodia in a ceremony held at the Presidential Palace in Dili. President Horta highlighted the historical similarities between the two nations, both having overcome years of conflict to build peaceful and democratic societies. He emphasized that this shared past creates a strong foundation for mutual understanding and cooperation. The appointment reflects growing diplomatic ties following the recent visit of Cambodia's President of the Senate, Hun Sen, to Timor-Leste and the opening of Cambodia's embassy in Dili. Ambassador Marcos pledged to strengthen cooperation in agriculture, culture, and other key sectors. Ohin, dia 9 de junho de 2025, Prezidénsia da Repúblika fó tomada de posse ba ita-nia embaixadór Marcos atu ba Kamboja. Embaixadór Marcos sei ba troka ita-nia embaixadór Hermenegildo iha ne'ebá, i hahú nia funsaun brevemente. Ita-boot sira hatene katak tuir Konstituisaun atribui kompeténsia hotu ba Prezidente da Repúblika ba asuntus ba relasoens internasionais, ne'ebé ke atu nomeia no mós ezonera embaixadores sira, no mós enviadus espesiais bainhira fó konfiansa ba. I ohin iha ne'e, iha Prezidénsia da Repúblika, liuhusi dekretu númeru 56/2025, fó ona nomeasaun ba ita-nia embaixadór foun, señór Marcos ne'e, diplomata ida ne'ebé ke por karreira, esperiénsia mais de 20 anos, ne'ebé iha konfiansa para atu bele halo knaar iha Kamboja. Relasaun di'ak politikamente, diplomatikamente, ita relasaun di'ak ho Kamboja, i vizita ita-nia boot sira ba iha Kamboja mós ita halo ba nivel prezidente ona, finalidade mós ita simu tan prezidente Senadu Hun Sen mai ona, ne'e hatudu ita-nia relasaun ho Kamboja ne'e di'ak tebes. Ita mós iha kooperasaun iha área edukasaun, neste momentu sira fó hela bolsa de estudu ba ita-nia timoroan sira, neste momentu iha batch kedua ona, sira na'in 10 maka iha ne'ebá atu komesa sira-nia estudu ba 4 anos, i ida-ne'e komitmentu Reinu Kamboja nian para bele fó bolsa de estudu ba ita. Ita mós iha parte balu husi SOLS ninian, timoroan sira barak mós ba halo servisu ho SOLS iha Reinu Kamboja mós. Entaun, iha komunidade timoroan la barak ba, mas sira por volta de 20 e tal pessoas ida mak iha ne'ebá. Ne'e prioridade ne'ebé mak haree. Ita mós iha kooperasaun iha agrikultura no mós komérsiu, ke katak ita durante ne'e mós ita hola foos husi Kamboja. Entaun, ita tenta para haree took kooperasaun ida-ne'e, atu bele alarga liután, liuliu buka esperiénsia ho Kamboja iha área kultura ninian ne'e, tanba sira iha matenek, sira iha koñesimentu di'ak, ke sira prontu atu mai fahe esperiénsia ne'e ho Timor-Leste. Ita mós iha buat barak ne'ebé ita mós bele oferese iha, liuliu iha mós esperiénsia ita-nian iha enerjia, iha mina no gás ninian, sira mós hakarak atu aprende husi ita. I sira mós prontu para atu aprende husi Timor-Leste, parte iha rekonsiliasaun ninian ne'ebé mak ita halo di'ak tebes ho ita-nia país viziñus, ida-ne'e mós parte referénsia ida ke sira prontu hakarak buka atu aprende mós ho ita i kooperasaun di'ak liután. Prioridade ne'ebé mak durante sira haree, além de kooperasaun ne'ebé eziste ona, durante ba atu haree took área poténsia sira tanba presiza ita atu halo kooperasaun liután. Finalidade iha início do ano 2025, ita-nia ministru telekomunikasaun, transporte asina ona memorandum de entendimentu iha área dijitál nian, ne'ebé espera ida-ne'e mak durante sei presiza atu haree liután, além de kooperasaun iha área komérsiu ba edukasaun. With over 20 years of diplomatic experience, Ambassador Marcos has served in Malaysia, Geneva, and Jakarta. He was among the first young diplomats recruited in 2000 and was recently served as Director General for Bilateral Affairs with Asia and Oceania. The appointment was made under Presidential Decree Number 26, 2025, and is seen as a step forward in strengthening regional ties within the ASEAN framework.